Pamiarsa, pamungkahan pariwisata Bali antuk bebas karantina miwah ngamargiang visa on arrival pinaka jalaran sajeroning nangiang perekonomian Bali. Majanten pamargi inucap patut karaksa becik, sios saking pemerintah taler muatang panyarengan krama miwah yowana Bali. Tokoh pemuda sané sapisanan pinaka manggala yowana Kabupaten Badung, Dokter Yoga nyanggra becik makasami kawijakan sané kamedalang olih pemerintah Provinsi Bali miwah Kabupaten Badung, utamanyané sané matetujon nangiang malih pariwisata Bali. Malarapan pamungkahan pariwisata Bali puniki kaanggén galah ring sajeroning ngentenin tur nglimbakang perekonomian Bali. Majanten pamargi inucap patut karaksa tios saking pemerintah, nanging taler mangda kasokong olih krama saha para yowana Bali. Asapunika taler, para angga pariwisata ring Bali patut ngamargiang standar protokol kesehatan pinih becik. Jadi kami dari Yowana tentu saja menyambut baik apa yang sudah dilakukan pemerintah provinsi dan kabupaten kota se-Bali. Yang kira pemerintah sudah all out untuk mendukung pembukaan pariwisata ini. Kami berharap ini merupakan titik balik dari bangkitnya pariwisata di Bali ini. Ya, tentu saja ini bukan kerja dari pemerintah saja, ini merupakan kerja kita bersama, bagaimana masyarakat, pemuda, dan pemerintah bersinergi untuk kembali membangkitkan pariwisata ini. Jadi, untuk para pelaku pariwisata menyambut G20 dan pembukaan pariwisata Bali, mari kita tetap untuk menjaga protokol kesehatan, CASE, untuk menjaga standarisasi Bali di mata internasional. Sakadi kauningin, pariwisata kadadosang sektor andalan antuk nglimbakang perekonomian Bali. Punika mawinan, pamungkahan pariwisata inucap sampun dahat kaaptiang olih samian krama, mangda ekonomi Bali sida mawali nglimbak. Andika, Bali TV.